Tere, te vaatate Kaitseliidu 100. aastale pühendatud saatesarja 12. saadet. Me tahame teid selles saates viia Harju Maleva sõdurioskuste kursuse lõpurännakule. See on omalaadne kaitseliitlase eksam, mis tuleb sooritada igaühel, kes astub Kaitseliidu liikmeks. Ja see on üks selline kvintessents, mis näitab, mis masti mehed ja naised on kaitseliitlased. Me oleme selle saatesarja käigus alates kevadest jälginud mitmel korral Kaitseliidu Harju Maleva vastsete kaitseliitlaste toimetamisi sõdurioskuste kursustel. Sõdurioskuste kursus on seesama, mis ajateenijate sõduri baaskursus lühendina SPK, aga loomulikult vähema intensiivsusega, sest kaitseliitlased on siiski tsivilistid, kes igapäevaselt hoiavad toimivana meie riigi majandust, kultuuri, teadust ja haridust või mõnda muud eluala. Õppustel käivad kaitseliitlased keskelt läbi korra kuus või korra paari kuu tagant. Vastsed kaitseliitlased, eriti kui nad pole ajateenistust läbinud või on see toimunud väga-väga ammu, peavad läbima Kaitseliidu sõdurioskuste kursuse ehk kaitseliitlaste keeles lühendina SOKI. Selle kursuse lõpetamiseks tuleb õppustele ilmuda cirka 10 nädalavahetusel. Laseme samamoodi siis laskamades laskasendist, nagu me tegime seda eelnevalt. Seekord laseme 5x5. Teeme 5 pauku ära, lähme vaatame, kontrollime tulemusi. Samamoodi peavad need olema Alfa Brava alas, siis on rahuldav tulemus. Laskasend, tuli vaba! Nii siis Harju Maleva sõdurioskuste kursus. Aprillikuu alguses käisime vaatamas nende laskeharjutuse meenniku lasketiirus. Aga päris ilus kobad. Kas sa oled varem laskmisega tegelenud? Täna esimest korda lasen relvast. Vau, wow, märkimisväärne. Esimest korda? Jah, täna esimest korda. Ei ole varem relvast lasknud. Aprillikuu lõpus jõudsime koos harjukatega Kaitseväe keskpolügoonile, kus toimus juba väga keeruline harjutus. Patrull laskmine. Liigume! See ongi tegelikult üheks väljaõppe oluliseks punktiks ka, et nad saaksid aru, et kui relv on nende käes, nemad vastutavad sel hetkel kõige selle eest, mida nad ise nagu toime panevad. Ning kas mäletate, suve alguses jõudsime vaadata ka Harju Maleva noorkaitseliitlaste pioneeriõppust. Täna on meil siis kavas pioneerioskused. Täpsemalt siis julgestus miinivälja paigaldamine, tankitõrje miini matmine pinnasesse, lisaks tulepositsiooni siis valmistamine, ehk siis sõduri kaevik. Nüüd lõpuks ongi käes Kaitseliidu Harju Maleva sõdurioskuste kursuse lõpurännak. See on kursuste eksam ja võib vist öelda, et noore kaitseliitlase väljaõppe läbi lõige, selle tuum. Kursuste edukalt lõpetada soovijatel on aega 30 tundi, linnulennult 25 kilomeetri läbimiseks. Sõdurioskuste kursuse lõpurännaku rada kulgeb ümber Lõuna Tallinnas asuvate Männiku karjäärijärvede. Teel on mitmed kontrollpunktid, kus tuleb vastata eriala instruktorite mitmetele küsimustele ja sooritada erinevaid ülesandeid ja teste. Kergete spordirõivastes tervisesportlasele tundub võib olla, et 25 kilomeetrit polegi nii väga palju, aga see ainult tundub sedasi. Iga võitleja peab kandma ka rasket seljakotti oma varustusega ja relva. Kokku läks Harju Maleva sõdurioskuste kursuse lõpurännakul teele 10 lahingpaari. Kursuslased, kes ei osalenud kõikidel nõutud väljaõppeüritustel, ei pääsenud lõpurännakule. Lõpurännak siis uue terminoloogia järgi sõdurioskuste test. Korraldatakse siis selle jaoks, et kuna kursus ajal me küll teen neile teste ja kontrollin nende teadmisi, siis nüüd nad demonstreerivad individuaalselt ka kõike seda, mida nad on õppinud, et kas ta nüüd kogu selle 10 või 9 nädala vahetuse jooksul on omandad need põhioskused ja ütleme niimoodi, et siiamaani tegelikult läheb üllatavalt hästi. Võib-olla isegi liiga lihtne. Kas nad saavad mingisuguse lõputunnistuse, kui nad on nagu eksam, eks ole ju? Ja ta on ikkagi, sisuliselt nende jaoks on see eksam, jah. Et
kogu selle liikumise ajal, rändamise ajal nad sisuliselt tõestavad seda, et nad oskavad ennast hoida rännaku ajal tervist nii toitumise osas, hügieeni osas, kui veetarbimise osas, siis varustuse sättimise osas. Üldiselt sellised põhiteadmisi nagu või oskusi, välioskusi, et mida, millega sõdur igapäevaselt tegeleb. Aga räägin, probleem ei ole, kuna motivatsioon on üsna kõrgel neil endal. Esimeses paar kontrollpunkti on võitlejate jaoks suhteliselt lähestikku ja kaitseliitlaste samm üsna reibas. Relvakäsitlemise oskusi kontrollib ühes neist instruktori Woods, kes on eraelus ettevõtja. Selles harjutuses lahinge kaitseliitlaste keeles teravat moona ei kasutata. Oskuste kontrolliks piisab paukpadronitest. Sihtmärk number 1, 2 ja sihtmärk number 3. Hävitada kahe lasuga. Lae tühjaks, näita ette. Muide, relva käsitlemisel on kõige tähtsam ohutustehnika. Süstemaatiliselt jälgitakse, kas võitlejatel on relvad kaitseriivistatud. Ehk ükskõik, mida kaitseliitlane ka ei teeks, relv on tal alati seljas ja see on tehtud ohutuks. Korras! Väga vähem vigu olnud. Et enamalt jaolt on sooritatud suurepäraselt. Aga harjutama peab seda tõenäoliselt ikka elu lõpuni. Et oleks perfektne. Kui kaua te ei olete kaitseliidus olnud? Peaks vist olema juba 4 aasta jooksma. Mis te siviilelust teete? Olen eraettevõtja, transporti äris. Vabal ajal tegelete kaitseliidu asjadega? Enamalt jaolt. Kaua palju te ise laskmas käite? Viimasel olen sattunud küll vähe laskma, aga ikka juhtub. Kaitseliidu instruktor Olga Kais kontrollib käemärkide tundmist. Käemärgid on kaitseväelaste žestide keel, millega oma vahel täielikus vaikuses suheldakse. Seda on vaja siis, kui vaenlane võib olla kuulmiskaugusel. Ma olen laud. Või siis nii. Koguneda. Suund. Noole pea. Nii või nii. Minul on täna siis 4. kontrollpunkt ja mina hindan seda, kas kursused oskavad ja teavad käemärke, nende tähendusi ja mida teha tuleb, kuna need näevad. Me kõrvalt vaatasime, tundus, et nagu oskasid küll või? Siiamaani, kus juures, see on mul 3. aasta hinnata ja siiamaani on see parim kursus. Tundub, et kõik oskavad väga hästi neid asju, mida ma küsin. Kas neil on nende käemärkidega siviilus ka midagi teha või? Võt käemärkide koha pealt ma ei usu väga. Ma ise ei ole küll siviilelus kasutanud neid, aga üleüldiselt kindlasti. Mis teie ise teete siviilelus? Ma töötan Ida-Harju politseiaaskonnas patrullpolitseinikuna. Politseis tuleb neid käemärke vahel vaja või? Siiamaani ei ole vaja läinud, et kuna meil ei ole selles mõttes nii-öelda sõjaolukordade harjutamine, et meil üldiselt ei ole vaja vait olla ja Mõne pahalase kinni võtmisel näiteks. Jah, et me üldiselt ikka saame suhelda oma vahel paarilistega ja teiste patrullidega. Ave on eraelus põrandakatetega tegeleva firma müügiesindaja. Nagu ta meie saatele juba suvise õppusajal ütles, on ta kaitseliidus seepärast, et siin on kõik võrdsed ja saavad ühes koos tugevamaks. Te olete nüüd käinud 10 nädalavahetusel kaitseliidu kursustel, et mida te olete õppinud ja kui kindlalt ta nüüd lähete matkale? Oi, issand, kõike kindlalt õppinud, kõike jubedalt palju õppinud. Ja kuna see on ikkagi sõdurioskustest, siis testi ajal ikka närv on põhjas. Aga kui tuleb nagu sisse trillitud tegevus, siis mõtlemine lülitub välja ja tuleb nii nagu peab. Mis te nende teadmistega edasi teete? See on nagu ellujäämisoskus. Kasutan võimalusel. Kas te matkamisega või sellise asjaga tegelete ka, et orienteerumisega või? Sportina? Oo ei. Eks ma mõned korrad ikka suvel sattusin metsa ja orienteeruma ja kaartu järgi. Ma muidu mingi sportiga tegelete või? Või on see kaitseliit ainukene sport, millega te praegu tegelete? Kaitseliit on ainuke sport. Aga see on päris tugev füüsiline koormus on või? See on, jah, sellest taastum, peale igata õppust ma tavaliselt taastun 2-3 päeva. Nii mentaalselt kui füüsiliselt.
Kui raske ta seljakott on? Seljakott on umbes 30 kilo. No kogu varustus kaalub vähemalt 30 kilo. Kui palju te ise kaalute? 65. Pool kui, kui vesi otsa saab, siis on varustus kergem. Nii et rännaku lõpuks on palju kergem varustus. No soovin teile edu. Et... Suured sõnud. Edu on tarvis. Instruktor Olga Kais annab Kaitseliidu võitlejatele uue kontrollpunkti koordinaadid. Kuulsid, et see on õige ruut. Võtame kaarti välja, teeme selle. Me siia, tuleme võtta suhteid siia. Me võtta suure tärkotest, tuleb jalgrada. Koordinaadid tuleb kaardil üles leida, ära märkida ja seejärel vastavalt saadud korraldustele, kasutades vastavaid sildu ja teid, ka kohale jõuda. Saku küljal, Vääna jõe luhal, ootab noori kaitseliitlasi uus ülesanne. Kapruus, mida selles kontrollpunktis kursuslaste käest küsitakse? Sihtmärkide osutamine ja tulejuhtimiskäsklused. Igal sihtmärgi osutamisel on mitmeid erinevaid mooduseid ja võitleja peab nimetama neid ja ka praktiliselt instruktori korraldusele läbi tegema. Me näitame, ütleme neile numbri, sihtmärgid kõik numerdatud ja siis nad osutavad selle meile ära. Kui palju neid sihtmärke siin on? 7. Võitlejatel on antud ka tulekaart, kus nad tegelikult peale märgitud on, et neil lihtsam neid otsida. Kuna eesmärk on neid osutada, mitte neid otsida. No näidake mõnda, mis siin praegu näha on. No, see sama seinapallide peal on üks. Siis tuleme sinna, kus on üksik puu, seal põhsaste vahel on üks. Otse eesmärk kraavi peal on pool kuju paistab. Need on juba kolm tükki, mis on selle vasaku sektori omad näiteks. Kas te olete ise tegevteenistuja või, või olete ise ka siviilinimene või? Ei, täitsa vabatahtlik kaitseliitlane. Millega te oma nii-öelda päriselust tegelete? IT-s ole. Harjumaleva sõduroskuste kursust lõpetavad kaitseliitlased on jõudnud nüüd oma rännaku esimese päeva teekonnaga umbes poole peale. Siin tehakse paus, kinnitatakse keha ja mõni võtab ka rasked sõdurisaapad korraks jalast ära. Teekond läheb aga ometi edasi ja iga järgmine kilomeeter tundub eelmisest aina raskem. Tunni aja pärast jõutakse sidekontrollpunkti. Nii, ja ülesanne on selline. See must karp imiteerib varustusautot. Võtad sealt välitelefoni, kaabli selle vihi, mis imiteerib kaablivooli ja muu, mis sealt kuulub välitelefoni töökorda seadmisel. Ja tuled siia alli selle plastikkaane juurde. Selles kontrollpunktis me teeme sideharjutusi. Me kontrollime ära, kuidas on baaskursusel omandatud oskused välitelefoni kasutamisel ja raadiojaama kasutamisel. Et siin me imiteerime, selles punktis me imiteerime olukorra, kus kaitseliitlane peab tulema, ühendama välitelefoni ja komplekteerima raadiokäsijaama. Ja tegema sideprotseduuride järgi kõnekontrollid. Teil on siin juba käinud kaitseliitlase mitmed siin punktist läbi ka, et kas nende teadmised on olnud siiamaani head või? Kõik on siiamaani head olnud. Et see näitab seda, et nad on õppinud klassiruumis kõik selgeks. Et kindlasti väike närvi pool tuleb, nagu igal eksami eel on, aga esitades küsimuse natuke teisiti, saab õige vastuse kätte. Mis teie kui koolite või instruktor muidu päris elust teete? Päris elus olen konstruktori insener ja tegelen masina ATV lisavarustuste projekteerimisega. Oleme juba mitmes kontrollpunktis kohtunud ja jälginud kahe vaikse, aga visa mehe lahingpaari tegutsemist. Saame siis lõpuks tuttavaks. Mart Rosin ja Meelis Pauman. Mehed, kas teil on siiamaani sõduroskuste kursuste lõpurännaku jooksul kõik asjad korda läinud või? Jaa, on küll. Tundub küll. Tagasi seda igalt poolt ei anta koheselt, aga ise suuri vigu ei näe. Arvan, et on nagu hästi läinud. Väga hästi. Ja orienteerumisega ka on nagu, oleme jõudnud ikka õigesse kohta. Teil on nagu eksam täna, et olete natuke närvis ka, mul siin mõned võitled on öelnud, et ikka närv on sees. On ikka, on. Minul küll. Ja eriti siin side juures, et see on nüüd uus asi ja kohe peast tulistada võtab natukene ragisema, eriti kui on nüüd 15 kilometrit umbes all juba, et kõndimist. Kas pidite kõvasti õppima selle eksami jaoks või? Materjali oli, mida vaadata, sai ikkagi loetud küll. Ja. Et, palju nüüd aega, kui sa ei oska täpselt öelda, aga
no ikka nii mõni õhtu ikka läks küll seal paar tundi, tunnikene. Jah, et samas on, kõik on maapealne, et iseenesest mõistetav, et väga niisugust utoopilist asja ei ole. Tänuti, kas neid oskusi, mida te nüüd praegu nendel kursustel õppisite, on võimalik kasutada ka tsiviilelus ja kui, siis kus kohas? Seenele ikka tuleb minna, siis ja, orienteerumine, siin neid, jah, neid väikseid teid niimoodi kaadri pool paika panna, jah, ega ei ole väga lihtne. Ise tegelete ka niisuguse spordiga nagu orienteerumine või matkamine või? Vähesel määral, nii palju kui perega koos mindud saab kuhugi. Jah, ma hakkasin äsja prouaga hakkasime käima, et väga huvitav on, et jään kindlasti selle ala juurde. Väga tõsiselt huvitav oli, väga meeldis. Mida te teete eraelus? Tööd, mina töötan ühes Lääne-Harju valla veeettevõttes. Ja teie? Arendan infosüsteeme, ehitan väikseid maju ja valvesüsteeme ka paigaldan ja müün. Sõduroskuste kursuse esimese päeva viimane ülesanne on võsases metsas kaevikute kaevamine. Grupp jääb ööbima siia samasse telkmantlite alla, magamiskottidesse, otse oma äsja ettevalmistatud positsioonide taha. Instruktorid õpetavad, kuidas võtta lahingpositsioon ja määravad igale võitlijale ka laskesektori. Laagrile kallale tungi puhuks. Järgmisel varahommikul on viimasest laagripaigas 3 kilomeetri kaugusel Männiku järve ääres kontrollpunkt meditsiiniharjutusega. Eelmise päeva pikas kõnnis tursunud ja vesivillides jalad annavad enne viimast jõupingutust paljudele võitlejatele ennast tunda. Pulsi katsumine, nahavärvus, väiksemad aavad. Tee närvisüsteem, ühesõnaga näpistad käsed jalgu tõsta. See on see, et kas ta on aavateadvusel, reageerib häälele, reageerib valule või on teadvuseta. Ja silma pupilli. Varitsuse sattumise alguses sinu lahing paariline saab pihta. Ülesanne on siis anda esma abi transportida kannatanu varjasse. Haavad tule suure verejooksu peatamiseks žguti, ehk soonesulguri paigutamine nõuab täpsust ja vilumust. Lahingmeditsiin erineb mõnevõrra tavameditsiinist. On asju, mida rahuajal mitte mingil juhul ei tehtaks, kuid kuulide ja mürsukildude saju all on veel halvema vältimiseks ometi aktsepteeritavad. Näiteks haavatu tule alt ära lohistamine. Muide, see nõuab suurt jõudu. Kui kujutate ette, et haavatu võib olla 100-kilone mees ja evakueerija 50-kilone naisterahvas, ning ümberringi keeb lahing, kus peadki tõsta ei saa. Marian Punane on eraelus kontoritöötaja. Ta ütleb, et tema igapäevatöö on täiesti vastupidine sellele, mida ta teeb Kaitseliidu õppustel. Kas vahepeal tunnet ei ole olnud, et kurat, et aitab küll? Ei, tegelikult ei ole. Et on raske vaadata küll, ütleme kaasvõitlejate kannatusi, aga ei, endale ei ole mõtet tulnud peas. Et, no nii kaugel ära tulnud, siis see oleks ikka täitsa vale otsus loobuda. Et teil on ilmaga tohutult vedanud, aga kuidas jalad vastu peavad? Jalad on korras, et kuna ei ole esimene rännak, siis on juba kogemust, et mida teha selle jaoks, et jalad oleksid korras. Kaido Haavandi on eraelus rockiklubi Tapper pidaja Tallinnas ja ta korraldab ka festivali Hard Rock Laager. Mäletate, me kohtusime temaga ka suvel harjukate pioneeriõppusel. Kõik on olnud jõukohane, kõik on enne õpitud tegelikult. Vaja lihtsalt sellise teise päeva mehena kõik meelde tuletada ja siis osad asjad lähevad juba masinlikult. Kõmbitud on mehe moodi, et ma ei mäleta, millal ma viimati isegi ilma selle suure seljakotita sellist distantsi ühe päeva jooksul läbisin. Nüüd siis on meil kümneid kilosid õlgadel, relv kaelas, aga eks meil kõigil on nagu siin erinevad kogemused ja taustad, et osad on väga sportlikud. Mina mitte nii väga, et see tõttu see on ikkagi füüsiline pingutus, aga hea on tõdeda, et jalad on vastu pidanud. Põhiline on ikkagi see, et see raske seljakoti faktor, et see välja kannatada, siis on kõik hästi. Kas kael on kange või öösel peab mingisuguse toe panema, et padja peale nagu pea ei paindu? Jah, kaela protees on kindlasti plaanis, aga jah, kael ja õlad on need, mis saad kõige rohkem patti, aga jah, võib-olla see on ka hästi oluline, et vaadata, kuidas see asi vaimselt mõjub. Et siin teisel päeval juba siuksed, üsna tühised asjad kipuvad natukene närvi ajama ja siis
peab ennast natukene jälgima, et noh, tegelikult kõik on ju endistviisi hästi, lihtsalt enda see kannatus on natukene proovile pandud, aga lohutab ka see, et me oleme ju lõpusirgel. Tahtsingi just küsida, et tegelikult on ju viimane päev, et on ka hea meel, et läbi saab. Ja kindlasti selles mõttes on hea meel, et ei pea veetma samasugust tööd nagu eelmine. Homme ei oota ees 10 kilomeetreid, selles mõttes on hea meel. Kurb on selles mõttes, et see on ju tegelikult meie kursuse lõpakord. Me tõenäoliselt kohtume veel, võib-olla ka ilma vormita, aga ikkagi see lähitundidel tegelikult ju kulmineerub see, mis me oleme jaanuarist alates teinud. Ja sellest on natukene kahju. Oled inimestega juba siin ära harjunud, soovid järgmine kuu juba jälle uut teavet saada ja nii edasi, aga selleks on ilmselt siis juba allüksuste kokku harjutamised. Millisesse eriala väljaõppesse sa plaanid minna? Ma ütlen ausalt, ma ei tea. Et tegelikult ma ei teinud ennem ka mingisuguseid plaane. See sama baaskursus ja see sama eilne tänane sõdurioskuste test on ka minul endal indikaatoriks, milleks ma olen hetkel suuteline, kuhu poole mind kisub, mis tundub huvitav, mis mitte. Et seda mul kindlasti ei ole nagu igal noorel arvutimängurile, et tahame snaipriks saada või midagi sellist. Et tuleb passi vaadata, tuleb aru anda enda võimekusest ja siis vastavalt sellele kindlasti ka konsulteerida ülemustega, kes võib-olla juba näevad üht või teist inimest siin kuskil struktuuris. Meditsiiniharjutuse kontrollpunktist liiguvad Harju maleva noorkaitseliitlased või kui noored nad nüüd nii väga enam ongi, kui koolitust ja kogemusi juba üksjagu, maleva staapi tagasi. Staabis tehakse veel üks kiirtest võimaliku vastase lahingutehnika tundmises ning puhastatakse oma relvad, enne kui need lattu tagasi antakse. Kursuste ülem Rene Aluste ütleb, et ta on sõdurioskuste kursuse lõpurännakul tulemustega igati rahul. Nii siis, jätke meelde. Kaitseliitlaste jaoks ei tähenda vahel kiirkõnes öeldud sõna sokk, mitte seda kapukat, mis külmakaitseks jalga tõmmatakse, vaid sokk võib olla ka lühend sõnadest sõdurioskuste kursus. Mitu kursuslast või vabatahtliku alustas ja palju neid ka lõpetas? Et kursule registreeris siis 37 kursuslast ja lõpetas või siis lõpueksamile pääses üldse 21. Siin kursuse nii-öelda teises pooles pidin siis välja arvama üksikud kursuslased, kes lihtsalt olude sunnil ei saanud enam kohal käia või siis olid puudunud liiga palju. Kui nüüd keegi lõpurännaku ajal kukkus mingisuguse siis eksami ülesande läbi, et kas neil on võimalik hiljem seda järgi teha või siis nad peavad alustama jälle nullist, et käima kogu selle sõdurioskuste kursuse läbi? Et praegusel hetkel võitsin vastuus otsuse, et nad saavad kohe teha järgi selle samuse punkti, mille nad siis läbi kukkusid. Et ka juhtus mõnel korral niimoodi, et vähemalt meditsiinipunktis, siis kuna need vead olid siuksed, et ilmselt kui neile nii-öelda osutada nendele vigadele, siis nad suudavad uuesti teha selle asja ja korrektselt. Ja ongi, et sellel põhjusel praegu kõik kursuslased, kes alustasid, ka sõid läbi lõpuks. Suuremad vead olidki võib-olla seotud teisel päeval selle väsimusega ja see, ütleme, meditsiinipunkt oli ikka kõige raskem nende jaoks, et ütleme, see abi tule all andmine ongi nagu füüsiliselt raske, hästi lühikes aja jooksul pead kiiresti võtma vastu otsuseid ja tegutsema, et seal on nii-öelda mitu faktorit, mille peale mõelda, relvaohutus, iseenda ohutus ja kõik need asjad ja siis mõned seal, või see läbi kukkumine oligi seal selles punktis kõige suurem. Aga õnnestumised? Ülejäänud punktid olid tegelikult kõik läbisid edukalt kõik ülejäänud punktid, kuna ma olin neil annud väga palju infot eelnevalt, mis toimub eksami jooksul, et see need eksami punktid ükski ei tunne neile üllatuseks. Ma andsin neile need hindamislehed eelnevalt tutvumiseks, et mida ma neilt nõuan, seetõttu ma ka nõutsin neilt rohkem, kui oleks olnud niimoodi, et nad oleks täielikus teadmatuses selle eksami osas. Et ma nõutsin igas punktis neilt nii-öelda üsna palju teoreetilisi teadmisi ja nad oskasid vastata neile kõigile, et oli näha, et nad olid väga hästi ettevalmistatud selleks eksamiks. Nüüd, kui on läbitud sõdurioskuste kursus, minnakse eriala väljaõppesse, et milliseid eriala väljaõppeid pakub Harju Malev? Alustame näiteks side, siis laskursanitar, parameedik, kuulipildur, tankitõrjur,
tublimad sõdurid, kellel on rohkem nii-öelda tahtmist, ambitsioone ja kes sinna sobivad, on võimalik edasi liikuda siis Kaitseliidu kooli ja õppida noorem allohvitseriks, ehk siis jaoülemaks, et saada enda jagu ja hakata neid siis õpetama, koolitama, juhtima. Nad on juba üksustesse määratud, kui nad jõuavad minuni ja neil võib-olla on juba mingi eriala määratud, et see, mis neist nüüd edasi saab, on nende nii-öelda üksuse ülema enda otsus ja minult võib-olla ka küsitakse, et mis iseloomu omadused nagu on, et võib-olla küsitakse nõu, aga see on selline üksuse ülema enda teha.